yubak mara lu ai mungkan shinggyim masha ni hpe hkye hkrang la na matu, ndai ahkying aten hta shangai chyinghkai wa sai. Madu Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw kabu gara ai chyeju gaw, nu wa hpunau ni yawng a ntsa galoi mung diktup hpring tsup nga u ga law. Lada da ai mungga npawt chyum ga hpe shawng jawm na la hkam la ga. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 2 kaji 10, dai shagan hpe mu mu ai shaloi, shanhte nachying kabu gara nga ma ai. Mungga ga baw gaw, nachying kabu gara nga ga, ngu ai re. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte Madu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Ga lami langai, shanhte kabu gara ai lam a npawt. Mahte kabu gara shiga laika daw kaba 2, kaji 1 kaw na 12 gaw, Sinpraw mung na Marku hpaji rawng ni shangai wa sai Madu Yesu Hkristu hpe sa du nawku daw jau ai lam rai nga ai. Ya na hku tsun ga nga yang, Iran mung na wenyi shadut hkrum ai hpaji mu nu ni rai nga ma ai re. Shanhte gaw Hkristan n rai na re, hpungtang hpaji sara, chyaba mawk hkyu sara, madang tsaw ai mungding tsi hpaji du ni rai nga ma ai re. Hpu Hkawm laika daw kaba 24 kaji 17 kaw na myihtoi ga hte maren, Israela amyu a kaji daju Yaku kaw na hkawhkam sumdoi ngu ai, daru magam ahkang aya lu ai hkawhkam nnan shangai wa ai shaloi, laklai ai htoi san shagan mung mu lu na re, nga nna tsun da ai ga a majaw, dai laklai ai shagan hpe shanhte mu lu manu ai rai nna, hkan tam sa wa ma yang, shagan dai mung, Madu Yesu shangai ai Betlehem mare ang ang de nan lam woi madun ya ai hte, Yuda ni a matu sha n-ga, kaga maigan amyu ni du hkra myit mada ala nga ai, grai kajai gumhkawng nga ai ma Yesu hpe sa mu lawm ma ai majaw, shanhte a sindai kraw wang kata kaw nna nan kabu hkanum lu ma ai rai nna, grai manu dan lachyum rawng ai kumhpa ni hte rau, ma Yesu hpe hput di let nawku lawm masai re. Dai shaloi, shanhte a myit masa mung galai shai mat malu ai hte, tutnawng e nan kabu nan nga na chyeju hpe hkam la lu manu ai re. Ga lami lahkawng, hpa majaw kabu gara ra nga ga ta? Myihtoi ga diktup wa sai majaw rai nga ai. Myihtoi Esaia laika daw kaba 9 kaji 5 hta, htani htana kawa ngu ai ngwipyaw madu lu sai re majaw, kabu gara ra nga ga ai re. Esaia laika daw kaba 53 kaji 5 hta, anhte tawt lai kau ai yubak mara a majaw, zingri zingrat hkrum ai ningma a marang e, anhte a machyi makaw, ana ahkya, ali awaw, mai tsai hkam kaja wa lu na ahkaw ahkang lu saga ai majaw mung, kabu chyeju dum ra nga ga ai. Daniela laika daw kaba 9, kaji 24, 25 hta mung, tawt lai ai yubak mara mahkra hpe jahtum kau ya na matu, gawng malai hkungga tai ya ai a majaw, prat tup dinghpring ai asak janmau lu la saga ai rai nna, kabu gara ra nga ga ai re. Mihka laika daw kaba 5 kaji 1 kaw na 5 hta mung, adip arip jahkrit jama hkrum nga ga ai sagu hpung ni hpe woi rem na, hkye la madu sagu rem kaba du sa ai majaw, nachying kabu chyeju dum shakawn ra na lam rai nga ai. Luka laika daw kaba 2 kaji 10 kaw na 11 hta, lamu kasa ni tsun dan ai kabu hpa shiga, hkrit tsang shara nga sai, tengman tara rap ra ai lam n nga ai kaw na mung, nang ngai anhte yawng shut shai kau ai yubak mara a majaw, yubak ningsin htawng hta Satan e gyit hkang da ai kaw na mung, woi hkye shalawt na Meshia ngu ai hkye la madu gaw, na matu nye matu nan shangai wa sai, dai majaw, kabu nan kabu ra nga ga ai re. Dai hta n-ga, ya dai ni anhte hkrum kadup nga ai mayak manghkang amyu myu, myit ru myit yak myit hkri lit li ai lam hpe woi ran nna, hpaji jaw nna, woi awn na, hkye la madu shangai wa ai ten re majaw, anhte kabu nan kabu ra nga ga ai re. Hpang jahtum na ga lami gaw, jaw kaja ai hku kabu gara nga ga, ngu ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni e, hkye la Madu hpe lu la ai hte, dinghta sutgan hpe hkam la lu ai shaloi na, kabu ai gaw n bung hkat nga ai. Kabu ra ai hpe gaw chye ai hte sha n mai, jaw ai hku chye kabu ra nga ga ai re. Ya, Hkristan nkau mi, Hkrismat ten hpe bri bri bra bra, wu wu wa wa, n di n da, bai li bai la rai nna, hkap tau hkalum nga ma ai hpe mu mada lu nga ga ai. Dai gaw, jaw kaja ai kabu gara ai lam n rai nga ai. December gade lang du tim, myit malai kaja n lu hkraw ai majaw, Satan e naw gyit hkang da hkrum nga ga ai. Shing rai nna, anhte gaw jaw kaja ai hku n lu kabu nga ga ai. Tutnawng e kabu gara ai lam lu la na matu gaw, anhte nan myit malai kaja lu nna, Hkrismat sakse ni tai ra nga ga ai. Shaloi jang she, ngwipyaw Madu Yesu Hkristu ngu ai anhte hte arau nga jang, anhte hta aten hpring, kabu gara ai lam dik tup hpring tsup nga na re law, ngu nna ndai mungga hte htawn tsun n-gun jaw dat ai lam rai sai law. Na la hkam la lu ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai. Yawng kabu ai Christmas, yawng ngwi pyaw ai Christmas, manan pyaw ai Christmas a sama. Yawng kabu ai Christmas, yawng ngwi pyaw ai Christmas, yubak hta na rawt lu na matu. Dai ni a nhtoi hta hkye hkrang la na, Hkristu ngu ai Madu Yesu Dawi a mare e, nanhte anhte yawng a matu shangai wa sai. Yawng kabu ai Christmas, yawng ngwi pyaw ai Christmas, manan pyaw ai Christmas a sama. Yawng kabu ai Christmas, yawng ngwi pyaw ai Christmas, yubak hta na rawt lu na matu. Dai ni a nhtoi hta hkye hkrang la na, Hkristu ngu ai Madu Yesu Dawi a mare e, nanhte anhte yawng a matu shangai wa sai. Yubak ningsin hta lung nga ai mungkan shinggyim masha ni yawng hkye hkrang la ai lam hpe lu hkra me shi yang, shangai lam hpe kabu gara shiga htum tsun mungkan ting hpe ndau shapra ga. Yawng kabu ai Christmas, yawng ngwi pyaw ai Christmas, manan pyaw ai Christmas a sama. Yawng kabu ai Christmas, yawng ngwi pyaw ai Christmas, yubak hta na